Atongoria ya aria megiritanagia na thirikari moritie muingi wa Olkalau ndugetikire guikara nja wa thirikari niguo mahote kugetha tabarira nyingi cia ukoria wa matura. Githurano kiria kiaha ri ni githurano giaku ta mundu wa Githunguri tondu Kenya kiri itina nikio kiigaga. We uthio ucagure atiriri umuthi uyu maica maku ri kana ni moracagura kana wenda guthura mucina kare mucara kana uthuri ucio ngi akare mucara. Ta imagine nie kuma ndathurwo miaka 3 na nuthu njakite kilomita 300 cia rami, kilomita 100 na bara icio ngiraga gwa Kasongo gatwara wa Munyoro. Andu wa Munyoro no kiara marahurira muhuko na inywe guku kwa Nyururi kara uyothe gwakitwo kilomita 30. Kai kwe wadana wa Mugongo, kwe wadana wa Mugongo ona inywe mungiakirwo no mwithwe. Kabete barabara zote za national government hakuna barabara ambayo haina lami. Saa hii natengeneza barabara za county nikiweka lami, na ninataka kusema nimeweza kufanya hiyo kazi kwa sababu ya kuwa ndani ya serikali. Makiaria hindi ya kambeni cia kuha muingi wa itura ria Githunguri kunyita mbaru muhuraniri wa kuihuria giturwa kiu kia ubunge na tigiti wa kiama kia UDA Samuel Muchina wa Nyaga mugite kahinda ni kanini gatigaru na uguo hatire gitumi gia gutha karata na githurano giki kinini giukite. Wakahare akuire agetha ngeni ndagikeno tuwe na inyuo andu a Nyandarua ri kwina thiri utari murihe mwaikirie kura cianyu mukererwo mai mukererwo thitima mukererwo lami mukererwo indo ciothe nginya mothe iria nyingi ri mutire muraciona. Muria ndere andu a Githunguri angikorwo nie ndi mubunge wa Mathirari na njikaraga na William Ruto ngagiragira andu a Mathira indo ri inywe kai muria mutwarwo opposition mutwole na thina. Nataka niulize, kwa opposition hakuna barabara tutapata, pesa zinatoka kwa national government. Tumekubaliana munipe huyu jamaa nimuonyeshe kazi. Kambeni ici iguciria ahuraniri kenda aria mari na matanya ma kuihuria giturwa kiu kiria giatigirwo theri thutha wa gikuo kia uria wari mubunge David Njuguna wa Kiaraho mweri wa kana mwaka uyu. Ngiribota Inooro TV kuma Olkalau guku ni kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi.